Cars amitgs, lein mirar e meditar la tiarza gronda historia el Veder Testament, Noah e sia barca. Noah ed il diluvi. Jeu, Sur Sagen, fetschel a vus in cordial beinvegni tier il online catechissem en romontsch Savida da Diu. Noah fuva denter ses contemporans in um gest e senza menda. El viveva cun Diu. Noah ha schendrau treis fegls, Sem, Ham e Jafet. A Diu semussava la tiara levagada e pleina da violenza. Diu ha contemplau la tiara e pren mira, ella fuva levagada, pertgei tuttas creatiras sin tiara vevan ina tenuta levagada. Cheu ha Dieus detg a Noah: Jeu vesel che la fin da tuttas creatiras ei cheu, pertgei entras ellas ei la tiara pleina da violenza. Perquei vi jeu metter a frusta ellas ensemen cun la tiara. Cun tei denton vi jeu far ina ligia. Pren e construescha in'arca cun lenn da cipressa. Construescha ella cun combras e dai si rascha dadens e dador. Jeu vi numnadamein schar vegnir il diluvi sur dalla tiara, auas che metten a frusta tuttas creatiras sut il firmament, tut quei che ha flad da veta. Pren ed entra en l'arca, ti, tes fegls, tia dunna e las dunnas da tes fegls, da tut quei che viva, da tuttas creatiras. Mo ti pren da tuttas sorts vivonda e fai provisiun per ch'ei surveschi per nutriment a ti ed ad els. Noah ha fatg tut tenor las ordras da Diu pilver, aschia ha el fatg. Curonda dis e curonda notgs ei la plievgia curdada sin la tiara. Gest quei di fuvan Noah, ils fegls da Noah, la dunna da Noah e cun els las treis dunnas dils fegls entrai en l'arca, els e tuttas spezias e selvaschinas, tuttas sorts biestga e tuttas sorts reptils che seruschnan sin tiara, sco era tuttas spezias d'utschleia, tut quei che ha alas. Lu ha il Segner serrau la porta. Curonda dis ha il diluvi cussau sin tiara, las auas fuvan carschidas e vevan alzau l'arca si dalla tiara. Aschia Dieus ragischau tut quei che viveva sin tiara, ton carstgauns sco biestga, ton reptils sco uschleia dil tschiel. Restaus ei sulettamein Noah e quei che fuva cun el en l'arca. 150 dis ein las auas carschidas sin tiara. Uss ei Dieus seregurdaus da Noah, da tuttas selvaschinas e da tuttas biestga che fuvan cun el en l'arca. E Dieus ha tarmess in vent sur dalla tiara e las auas han entschiet a tschessar. Suenter 150 dis fuvan las auas sfundradas tondanavon che l'arca ei setschentada il gisietavel di dil sietavel meins il cuolm Ararat. Suenter curonta dis ha Noah aviert l'ovra dall'arca ch'el veva fatg ed ha schau scular in tschapper. Quel ei sculaus en ed ora tochen che las auas en tiara ein schigiadas. Lu ha Noah schau scular ina columba per mirar, schebein las auas en tiara seigien seretratgas. Mo damai che la columba ha buc anflau in liug sin tiara per tschentar si pei, eis ella turnada anavos tier el en l'arca, pertgei las auas curclavan aunc adina l'entira tiara. Sin quei ha el spitgau aunc siat dis ed ha danovamein schau scular la columba ord l'arca. La sera ei la columba turnada anavos tier el e pren mira, ella veva in frestg fegl d'ulivas en siu bec. Ussa ha Noah saviu che las auas eran svanidas dalla tiara. El ha spitgau aunc ina ga siat dis ed ha puspei schau scular la columba, mo quella ga eis ella buca turnada anavos tier el. Cu Noah ha alzau il tetg dall'arca, ha el viu ch'il terren fuva schetgs. Il 27avel di dil secund meins fuva la tiara schetga. Cheu ha Noah bandunau l'arca, el e ses fegls, sia dunna e las dunnas che da ses fegls che fuvan cun el. Era tut ils animals ein vegni ord l'arca. Lu ha Noah erigiu in altar al Segner ed ha fatg unfrendas da brisch sin igl altar. Cu il Segner ha sentiu il bien fried e detg a sesez: Mai pli vi jeu smaledir la tiara pervia dil carstgaun, pertgei il patertgar dil carstgaun ei schliats da giuven ensi. Mai pli vi jeu far murir tuttas creatiras, sco quai che jeu hai fatg. Lu ha Dieus detg: Quei duei esser l'enzenna dalla ligia che jeu fetsch denter mei e vus e tuttas creatiras ch'ein cun vus, e quai per tuttas generaziuns vegnentas. Jeu tschentel miu artg en ils nibels. Cu igl artg cumpara els nibels, lu vegn jeu a mirar sin el e seregurdar dalla ligia perpetna denter Dieus e tuttas creatiras sin tiara. Cars amitgs, tgei che nus savein emprender da nova. La historia da Nova e dil diluvi ei ina historia da dertgira e spindrament, d'obedientscha e malobedientscha. En in temps d'immensa schliatadad ei Nova sedistinguius dils auters tras ina veta gesta e honestia. Nova ei probablamein vegnius gomiaus perquei ch'el veva baghegiau in gronda barca cu la tiara fuva aunc buca inundada. Mo el ei buca sembitschaus da quei. El ha semplamein obediu als condaments da Diu cun cor e mauns bundadeivels. Alla fin dalla historia eisi reussiu a Noah ed all'entira gruppa da semetter en segirtad e Dieus ha fatg ina ligia perpetna denter el, Noah e sia scaffiziun simbolisada tras in artg, la columba, la frastga d'ulivas ed igl artg ein daventai simbols ch'ein renconuschi sigl entir mund. Dieus porscha a mintgin da ses giuvnals salit e spindrament entras Cristus. Engraziel che vus haveis mirau quei video e che vus meditais e carezais la Sontga Bibla. Jeu giavischel a vus tuts la benedicziun e la carezia dil Tutpussent, Vies Sursagen sin seveser.